วัสดีค่ะสวัสดีค่ะสมาชิก ICF แล้วก็ทุกท่านที่อยู่ด้วยกันในเช้าวันนี้เป็นวันที่สดใสนะคะวันนี้เรามาฟัง Facebook Live จาก ICF Coach Talk กิจกรรมดีๆทุกเช้าวันเสาร์ตั้งแต่ 9 โมงจนถึง 10 โมงวันนี้หัวข้อที่จะมาแบ่งปันคือเรื่องของ Inspiration Coaching ความน่าสนใจคือคำว่า coaching และ inspiration ค่ะทุกท่านเช้าวันเสาร์นี้สดใสไหมคะการโค้ชเพื่อสร้างแรงบันดาลใจขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เรามาอยู่ด้วยกันในเช้าวันนี้ ICF Chapter มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มีโอกาสแบ่งปันความรู้หรือประสบการณ์ในเรื่องของศาสตร์การโค้ชของ ICF ก่อนอื่นเราเริ่มรับฟังการบรรยายได้เลยนะคะ30นาทีนี้ขอแนะนำตัวกันค่ะโค้ชเคซีหรือว่ากุ้งชยาภาปัจจุบันเป็น Immediate Past President ของ ICF Chapter นะคะแล้วก็เป็นโค้ชของ ICF ที่ได้ Credential PCC มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะมาแชร์ความรู้ในเรื่องของศาสตร์การโค้ชให้กับทุกท่านถ้าท่านเป็นสมาชิก ICF หรือท่านเป็นโค้ช ICF ถือเป็นการทบทวนนะคะแต่ถ้าท่านเป็นคนใหม่เลยที่ยังไม่รู้ว่าโคชชิ่งคืออะไรวันนี้ได้รับความรู้แน่นอนค่ะขอรอยยิ้มกันค่ะเช้าวันเสาร์ที่สดใสทุกคนตื่นมาเพื่อมารับชมรับฟังแสดงว่าทุกท่านอยากจะได้รับความรู้อะไรสักอย่างกับเช้าวันเสาร์ในกิจกรรมวันนี้ส่งมอบพลังงานบวกรอยยิ้มให้กับตัวเองแล้วก็ให้ทุกคนรอบข้างนะคะมาเลยค่ะยังไม่ต้องกดไลค์ยังไม่ต้องกดเลิฟแต่ขอให้ทุกท่านมีกระดาษปากกาเพราะว่าถ้าเรามีคำถามอยากให้คุณลองตอบคำถามเหล่านี้ว่าสุดท้ายแล้วคำตอบต่างๆที่คุณจดไว้มันจะมาช่วยเตือนความทรงจำอะไรกับคุณหรือเปล่าสำหรับเช้าวันนี้นะคะพร้อมนะคะมีดินสอปากกากระดาษเราไปต่อนะคะเริ่มด้วยเป้าหมายการโค้ชทุกๆอย่างของการกระทำเช้าวันนี้คุณอยากได้อะไรจากการฟัง30นาทีเขียนเลยค่ะว่ามีเป้าหมายอะไรนะคะแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีเป้าหมายคำถามที่2คืออะไรคะตัวชี้วัดความสำเร็จของเป้าหมายของคุณวันนี้คุณอยากจะได้อะไรแล้วอะไรคือตัวชี้วัดในสิ่งที่คุณจะได้รับหลังจากที่จบการบรรยายหรือว่าการฟัง30นาทีจากนี้เป็นเสมือนการคุยในเรื่องของ coaching conversation นะคะโคชชี่อยากได้อะไรตัวชี้วัดความสำเร็จของโคชชี่คืออะไรไปต่อนะคะสิ่งที่เราจะคุยกันในวันนี้จะมีอยู่2เรื่องว่ามันคืออะไรและจะทำอย่างไรโคชชิ่งคืออะไรจะทำยังไงที่เรียกว่าการโค้ชอินสปิเรชันคืออะไรจะทำยังไงถึงจะอินสปายนั่นประเด็นอยู่ที่ว่าวันนี้คุณอยากได้รับแรงบันดาลใจหรือคุณอยากจะส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับผู้คนรอบข้างพร้อมนะคะแน่นอนที่สุดค่ะขอเล่าเกี่ยวกับ ICF Bangkok Chapter หรือว่า ICF International Coaching Federation นิดนึงเพราะว่าวันนี้คือศาสตร์การโค้ชที่เป็นไปตาม Core Coaching Competencies ของ ICF ที่เราจะมาแบ่งปันหรือที่เราจะมาทบทวนความรู้กันนะคะICF เราก่อตั้งปีนี้เป็นปีที่25แล้วนะคะสำนักงานใหญ่ของเราอยู่ที่เคนตักกี้ USA สหรัฐอเมริกาแล้วก็คุณโทมัส เจ เลโอนาร์ดเป็นผู้ก่อตั้งเริ่มต้นถือเป็นโคชชิ่งคอมมูนิตี้25ปีที่แล้วจนกระทั่งมีการสร้างมาตรฐานของการโค้ชในระดับสากลแล้วก็แพร่หลายไปทั้งหมด130ประเทศทั่วโลก ICF Bangkok Chapter ก่อตั้งมาปีนี้เป็นปีที่8นะคะสิ่งที่เรายึดมั่นที่สุดคือค่านิยมของ
ICF Coach คือความซื่อสัตย์ความเป็นเลิศความร่วมมือและก็ความเคารพซึ่งกันและกันนะคะนิยามการโค้ชค่ะนิยามการโค้ชของ ICF ก็คือการเป็นหุ้นส่วนกันระหว่างโค้ชและโคชชี่หรือผู้รับการโค้ชโดยใช้กระบวนการโค้ชนะคะกระบวนการโค้ชเพื่อให้เกิดกระตุ้นความคิดอย่างสร้างสรรค์จุดประกายให้เกิดแรงบันดาลใจจุดประกายให้เกิดแรงบันดาลใจในการที่จะปลดปล่อยศักยภาพที่ซ่อนเร้นอยู่ออกมาเพราะฉะนั้นทุกๆการโค้ชเนี่ยคือการสร้างแรงบันดาลใจอยู่แล้วนะคะสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้รับการโค้ชเนี่ยได้เกิดการตระหนักรู้ได้เกิดสิ่งที่เรียกว่า inner force inner driven นะคะคือแรงบันดาลใจอะไรสักอย่างภายในใจของเขาเพื่อที่จะขับเคลื่อนเพื่อที่จะลงมือทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้ตัวเขาเองประสบความสำเร็จการตั้งคำถามเป็นหนึ่งในข้อ coaching competency แต่หัวใจของการโค้ชคือการ inspire การจุดประกายให้โคชชี่เกิดแรงบันดาลใจเกิดความมั่นใจในการที่จะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่เขาตั้งไว้นะคะแน่นอนที่สุดเราจะต้องเชื่อมั่นในศักยภาพของผู้รับการโค้ชหรือโคชชี่หรือลูกค้าเพราะถ้าเราไม่เชื่อมั่นในศักยภาพของเขากระบวนการโค้ชทั้งหมดมันจะเกิดข้อจำกัดนะคะเราจะต้องเชื่อมั่นในศักยภาพของผู้รับการโค้ชในกระบวนการโค้ชจึงจะเกิดผลลัพธ์ในเชิงบวกนะคะเมื่อมีเป้าหมายต้องมีผลลัพธ์แล้วต้องมีการเรียนรู้มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องเพราะว่าการโค้ชเราไม่ได้โค้ชกันไปหลายๆปีนะคะเราโค้ชกันเป็นระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นแล้วอะไรก็ตามที่การโค้ชสมบูรณ์ผู้รับการโค้ชเนี่ยสามารถพัฒนาตัวเองต่อเนื่องไปได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะไปต่อนะคะนี่คือคำนิยามการโค้ชของ ICF เมื่อมีเป้าหมายก็ต้องมีความชัดเจนในเป้าหมายเห็นความชัดเจนในเป้าหมายมีแรงจูงใจแรงบันดาลใจเกิดการตระหนักรู้เพื่อแล้วก็เกิดการเรียนรู้ดังนั้นกระบวนการในเรื่องของ action plan ต่างๆเนี่ยมันจะมาจากโค้ชชี่หรือผู้รับการโค้ชด้วยตัวของเองเพียงแต่ว่าโค้ชช่วยในเรื่องของการกระบวนการในการที่ทำให้โค้ชชี่มีความคิดมีมุมมองใหม่ๆนะคะแล้วแน่นอนที่สุดการลงมือทำทั้งหลายมาจากผู้รับการโค้ชหรือโค้ชชี่เราเป็นแค่ผู้สนับสนุนนะคะเราเป็นผู้ให้กำลังใจให้การสนับสนุนแต่คนที่จะลงมือทำความเป็นเจ้าของสิ่งที่เขาต้องการจะทำคือตัวของเขาเองนะคะภาพสั้นๆง่ายๆนะคะในเรื่องของกระบวนการโค้ชก็คือตราบใดก็ตามที่มีเป้าหมายเมื่อเกิดการตระหนักรู้เมื่อเกิดอินสปิเรชันเห็นความชัดเจนว่าจะทำอะไรอย่างไรโค้ชที่จะมีความสุขมากในการที่จะลงมือทำด้วยตัวของเขาเองแล้วโค้ชก็จะมีความสุขมากในการให้กำลังใจแล้วก็เฉลิมฉลองความสำเร็จตามที่โค้ชที่ต้องการในวันสุดท้ายของการโค้ชนะคะฟังเหมือนง่ายนะคะฟังเหมือนง่ายแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันก็จะต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์ในกระบวนการโค้ชนะคะมาดูที่ TAPS Model นะคะถ้าเราเป็นโค้ชเรารู้จักดีถือเป็นการทบทวนนะคะแต่ว่าถ้าเป็นคนใหม่ที่ยังไม่รู้ว่า TAPS Model คืออะไร TAPS Model โดยดร. เดวิด ร็อกนะคะก็มีเรื่องของการตั้งคำถามนะคะในเรื่องของการบอกเลยค่ะบอกว่าให้ไปทำอะไรยังไงง่ายๆบอกเลยคุณไปทำอันนี้มีปัญหาแล้วก็มีทางออกจะมีทั้งจิตแพทย์ที่ปรึกษาอาจารย์พี่เลี้ยงแล้วก็โค้ชคุณจะเห็นว่าโค้ชอยู่ในหมวดของ
การตั้งคำถามเพื่อให้เกิดการตระหนักรู้เกิดความคิดแล้วก็เกิด solution หรือว่าทางเลือกหรือทางออกโดยตัวของเขาเองเพราะฉะนั้นบทบาทของโค้ชมักจะเป็นการตั้งคำถามที่เราบอกว่า powerful question นะคะก็คือถามในสิ่งที่โค้ชที่ไม่เคยได้รู้คำถามนี้มาก่อนไม่เคยมีใครถามเขาแบบนี้มาก่อนนะคะพอเราถามเขาก็เลยต้องคิดเมื่อเขาคิดเขาก็เกิดaha moment ว่าจริงสิทำไมเขาไม่เคยคิดเรื่องนี้มาก่อนนะคะแล้วแต่ที่เขาได้คำตอบโดยตัวของเขาเองเขาก็จะมีความสุขที่จะไปลงมือทำในสิ่งที่เขาต้องการจะทำเพื่อให้เกิดความสุขหรือความสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือกระบวนการโค้ชการเป็นผู้ส่วนของการตลอดเส้นทางการโค้ชตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายที่เราเฉลิมฉลองความสำเร็จด้วยกันนะคะจากทับโมเดลแล้วมีอะไรอีก Grow Model สำคัญมากนะคะ Grow Model เป็นกรอบในการตั้งคำถามซึ่งจะมีประโยชน์มากๆเพราะว่าในกระบวนการโค้ชระหว่างเรากับโค้ชชี่เราจะไม่ถามสเปะสปะนะคะเราจะมุ่งความสนใจไปที่เป้าหมายของโค้ชชี่เพื่อที่จะตั้งคำถามให้มันเกิดกระบวนการคิดนะคะไปสู่ solution หรือว่าแนวทางในการที่จะทำให้เขาประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่เขาตั้งไว้อันแรกคือ goal หรือเป้าหมายอันที่สองคือ reality หรือความจริงของเขานะคะความจริงของเขาว่าเรื่องของเป้าหมายของเขาสิ่งที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเป้าหมายนี้คืออะไรบ้างนะคะต่อไป O ก็คือ option เมื่อรู้ถึงข้อเท็จจริงความจริงของเขาเมื่อรู้ถึงเป้าหมายของเขาตัว O ก็คือคุณมีทางเลือกอะไรบ้างหรือคุณมีอุปสรรคอะไรบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็น option หรือ obstacle ซึ่งแปลว่าทางเลือกทางออกหรือว่าอุปสรรคอะไรเพื่อที่เราจะมาคุยกันในรายละเอียดแล้วก็หา solution หรือหากลยุทธ์ในการที่จะทำให้เกิดประสบความสำเร็จตัว W นี่ก็คือ way forward หรือว่า willing นะคะคำถาม grow model ที่พวกเราโค้ช ICF มักจะใช้เราจะมุ่งเน้นในเรื่องของวิสัยทัศน์การปฏิบัติการวางแผนรายละเอียดบ้างเล็กน้อยปัญหามีบ้างเล็กน้อยแต่มันจะเป็นการเน้นในเรื่องของเป้าหมายในปัจจุบันเพื่อไปหาความสำเร็จในอนาคตเราจะไม่ได้เน้นในการไปแก้ไขอดีตนะคะเราจะไม่เน้นไปแก้ไขอดีตแต่เราจะเน้นที่ปัจจุบันที่มีอยู่กับภาพความสวยงามของความสำเร็จเราจะเดินทางไปด้วยการสู่อนาคตแล้วก็ในเรื่องของ Grow Model มีอะไรอีกบ้างที่พวกเราควรจะเรียนรู้หรือว่าท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาฟังใหม่ๆควรจะรู้เกี่ยวกับเรื่องของ Grow Model กลยุทธ์กลวิธีง่ายๆนะคะเวลาที่เราตั้งคำถามตอบได้บ้างตอบไม่ได้บ้างเทคนิคที่เราจะสังเกตว่าโคชชี่เกิดการตระหนักรู้หรือไม่อยู่ที่คำตอบของเขาตราบใดก็ตามที่เราถามแล้วก็ตอบทันทีแสดงว่าเขาต้องคิดไหมคะไม่เลยน่าจะเป็นคำถามที่เกี่ยวกับ reality ถามเรื่องเป้าหมายต้องคิดไหมคะบางทีเขาไม่ต้องคิดเพราะว่ามีเป้าหมายที่ชัดเจนอยู่แล้วในใจแต่คำถามที่เกี่ยวกับ option เป็นคำถามสำคัญที่ทำให้เขาต้องคิดก่อนเพราะฉะนั้นจะต้องนิ่งสงบทบทวนการตั้งคำถามที่ทำให้โคชชี่ตอบไม่ได้เป็นคำถามที่ดีค่ะ เพราะถ้าคุณถามแล้วตอบเลยไม่ได้เกิดการเรียนรู้
ไม่ได้เกิดการคิดนะคะคำถามที่เกี่ยวกับการลงมือทำกลยุทธ์ในการปฏิบัติในการที่จะทำสิ่งต่างๆให้ประสบความสำเร็จตามโกลที่เขาตั้งก็เป็นคำถามสำคัญที่เขาอาจจะตอบไม่ได้เช่นกันนั้นเราจะเน้นในเรื่องของการตั้งคำถามในเรื่องของ option แล้วก็ way forward นะคะกลยุทธ์ง่ายๆอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่โค้ชเขาเรียกว่าตอบมาเยอะแยะมากมายเนี่ยเราจะตั้งสติของเขาให้เกิดสติด้วยกันขอให้เขาบอกใหม่เล่าใหม่แค่ประโยคเดียวขอแค่ประโยคเดียวมันเป็นการที่ทำให้เขาได้ทบทวนกับตัวเองว่าเขาจะต้องเรียบเรียงคำพูดยังไงเพื่อให้เขาพูดออกมาใหม่ในหนึ่งประโยคลำดับความคิดอยู่กับตัวเองแล้วก็พูดออกมาใหม่ในหนึ่งประโยคมันจะช่วยให้เขาเกิดการตระหนักรู้หรือว่าเกิดสตินะคะมาดูกันค่ะสมรรถนะการโค้ชหรือ Coaching Competencies นะคะอันนี้เป็นชุดใหม่แล้วนะคะซึ่งจะใช้สำหรับการสอบ CKA ในปีหน้าแต่วันนี้ขออนุญาตเอามาเล่าให้ฟังก่อนในเวลานี้จากเดิมปัจจุบันมี11ข้อนะคะCoaching Competency ตอนนี้เราอยู่ที่8ข้อนะคะหลักการพื้นฐานค่ะเสาหลักนะคะ4เสาหลักของการสร้างตึกทำนองเดียวกันเลยค่ะหลักการพื้นฐานคือข้อแรกต่อไปคือการร่วมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเรากับโค้ชอันที่3สำคัญมากค่ะคือประสิทธิภาพในการสื่อสารเพราะว่าในการสนทนาจะต้องเกิดประสิทธิภาพในการสื่อสารจึงจะเกิดผลลัพธ์ที่ดีนะคะอันที่4คือการเรียนรู้และการเติบโตแน่นอนที่สุดว่าการโค้ชเรามีวันที่จะจบเซสชั่นของการโค้ชเพราะฉะนั้นโค้ชจะต้องได้รับการเรียนรู้ด้วยตัวของเขาเองแล้วก็เติบโตด้วยการพัฒนาตัวเองในลำดับต่อไปค่ะมาดูในรายละเอียด8ข้อนะคะสำคัญมากๆสำหรับโค้ช ICF คือเรื่องของจริยธรรมนะคะข้อที่1คือเรื่องของหลักจริยธรรมข้อที่2คือในเรื่องของความชัดเจนกรอบความคิด mindset ของโค้ชต้องมีความชัดเจนว่าโค้ชที่ดีควรจะมี mindset อย่างไรข้อสำคัญและข้อแรกเลยนะคะที่บอกได้เลยตอนนี้ก็คือเราต้องเชื่อมั่นโค้ชของเรายังเต็มหัวใจเลยว่าเขามีศักยภาพที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขามุ่งหวังแต่จะทำยังไงที่จะทำให้เขาประสบความสำเร็จตามที่เขามุ่งหวังอันนั้นคือกระบวนการโค้ชที่จะอยู่ในเซสชั่นต่อไปนะคะการรักษาไว้ซึ่งข้อตกลงของการโค้ชเราจะต้องทำความเข้าใจในข้อตกลงเริ่มต้นเลยนะคะว่าใครทำหน้าที่อะไรโค้ชที่ลงมือทำโค้ชสนับสนุนให้กำลังใจติดตามช่วยกันประเมินผลลัพธ์นะคะแล้วก็ความเชื่อมั่นความปลอดภัยเดี๋ยวมาดูนะคะว่ามันเกี่ยวข้องยังไงแล้วก็ being present สำคัญมากๆคือการอยู่กับปัจจุบันโค้ชต้องอยู่กับปัจจุบันนะคะโค้ชไม่สามารถที่จะมีagenda หรือว่ามี judgment หรือมีการตัดสินใจอะไรล่วงหน้าไปเลยเราฟังโค้ชพูดในสิ่งที่เขาพบมานะคะแล้วก็สอบถามพูดคุยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีตลอดกระบวนการโค้ชจนกระทั่งเขาสามารถที่จะคิดได้ด้วยตัวของเขาเองแล้วก็หาแนวทางที่จะเป็นทางออกของเขาเองการฟังอย่างตั้งใจการตระหนักรู้ของโค้ชแล้วก็การเติบโตนี่คือหัวใจสำคัญ8ข้อของสมรรถนะหลักของการโค้ชหรือ Core Coaching Competency ที่โค้ช ICF ทั่วโลกนะคะเราเรียนมาด้วยศาสตร์เดียวกันด้วยกรอบของ Core Competency เดียวกันนั้น
กระบวนการโค้ชของโค้ช ICF จะอยู่ใน8ข้อ Competency เหล่านี้นะคะต่อไปนะคะมันเรื่องของกลไกการทำงานของสมองความจริงแท้กับความจริงที่ไม่แท้มันคืออะไรความจริงแท้ก็เป็นตัวอย่างเช่นเกิดแก่เจ็บตายความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะคะจะมีในเรื่องของอะไรในเรื่องของเวลาทุกคนมีค่าเท่ากันแต่ความจริงไม่แท้ให้ดูรูปนี้นะคะว่าความจริงที่ไม่แท้คืออะไรความจริงที่ไม่แท้คือความจริงที่ขึ้นอยู่กับมุมมองถ้าคุณอยู่มุมใดมุมหนึ่งที่ต่างกันมันก็จะทำให้คุณเห็นมีมุมมองที่ต่างกันมันก็จะไม่สามารถที่จะเกิดการเรียนรู้หรือเกิดการคิดในสิ่งใหม่ๆเพื่อหาโซลูชันใหม่ๆนะคะนั้นหน้าที่ของโค้ชคือหน้าที่ในการที่จะทำให้โค้ชที่เกิดการตระหนักรู้ในการที่จะมองสิ่งต่างๆด้วยมุมมองใหม่ๆนะคะเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนด้วยทักษะการโค้ชทำนองในการดูรูปนี้นะคะสิ่งที่เราเห็นกับสิ่งที่เราไม่เห็นคุณคิดว่าอะไรบ้างคือสิ่งที่เราไม่รู้ว่าโค้ชที่เขาคิดอะไรมุมมองความเชื่อความหวังทัศนคติความคิดค่านิยมอีกตัวหนึ่งควรจะเป็นอะไรดีคะลองเขียนดูนะคะนั่นเป็นไอซ์เบิร์กโมเดลของแต่ละคนแล้วมาดู inspiration คืออะไรคือพลังที่เกิดจากภายในตัวของเขาเองที่สามารถทำให้เขาผลักดันให้เขาลงมือทำในสิ่งต่างๆแน่นอนที่สุดสิ่งที่เขารับรู้มาเมื่อใดก็ตามที่มันไปตรงกับเป้าหมายที่เขาต้องการเขาก็จะนำสิ่งนั้นตระหนักไว้ตึงไว้ในความทรงจำแล้วก็พยายามที่จะหาแนวทางในการที่จะประสบความสำเร็จตามอินสปิเรชันที่เขามีนะคะแล้วมาดูต่อนะคะเป็นพลังงานที่เกิดขึ้นผลักดันให้เขาทำในสิ่งที่เขาอยากจะประสบความสำเร็จแต่การทำงานของสมองบางครั้งอาจจะไม่ได้สนับสนุนให้เขาเกิดการเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆที่จะทำให้เขาประสบความสำเร็จเพราะกลไกการทำงานของสมองเรารู้กันอยู่แล้วว่าสมองสั่งให้เราทำสิ่งต่างๆสิ่งแรกคือหนีจากอันตรายสิ่งที่สองคือตรงไหนคือความสุขและความสำเร็จฉันอยากจะไปตรงนั้นนะคะนี่คือกลไกการทำงานของสมองที่จะบอกให้เราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง body and brain แล้วก็ประสาทสัมผัสทั้ง5อย่างเช่นตัวอย่างภาพนี้ถ้าถามกันในปีที่แล้วทุกคนไม่รู้จักแต่ถามตอนนี้กลไกการทำงานของสมองคือสิ่งนี้น่ากลัวต้องหนีให้ไกลนะคะอันนี้คือส่วนหนึ่งของการทำงานของสมองที่อยากจะทำให้เราหนีจากอันตรายแต่เราก็รู้อยู่แล้วว่าการทำงานของสมองมันมีทั้งในส่วนของการทำให้ตัวเองพ้นจากความหายนะอันตรายแล้วก็มี emotional brain ที่จะเป็นตัวจุดพลังงานในตัวเราแน่นอนที่สุด inspiration ก็มาจาก emotional brain แล้ว thinking brain ก็จะเป็นตัวที่จะสร้างให้เกิดการคิดหาแนวทางสู่ความสำเร็จนะคะอันนี้คือ5 นาทีค่ะอันนี้คือมุมมองของการสั่งให้สมองทำในสิ่งที่เขาต้องการจะทำถ้ามุมมองคือเมื่อมีสิ่งเร้าก็ควรที่จะต้องมีการประมวลผลนะคะแล้วก็ดูว่าสิ่งนั้นๆสร้างคุณค่าให้กับเขาหรือไม่อย่างไรเป็นตัวที่จะทำให้เขาอยากจะลงมือทำหรือไม่อย่างไรนะคะถ้าคุณดูภาพนี้คุณจะเห็นพลังงานแต่อินสปิเรชันของทุกคนกับภาพนี้อาจจะไม่เหมือนกัน
เพราะเป้าหมายของแต่ละคนในการที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองจะไม่เหมือนกันนะคะนั้น inspiration มันมาจากการ emotional brain แล้วก็ thinking brain เป็นหลักภาพนี้คือภาพสุดท้ายแล้วค่ะการสร้างแรงบันดาลใจให้กับโคชชี่โดยยึดเป้าหมายเป็นหลักแล้วก็ดูเรื่องของ emotional brain หรือสมองที่จะสร้างให้เขาเกิดพลังงานในตัวของเขาเองนั้นเป้าหมายควรจะต้องยิ่งใหญ่ท้าทายให้เขาเห็นภาพของความสุขความสำเร็จจากการที่เขาจะทำสิ่งนั้นๆในขณะเดียวกัน thinking brain มันก็จะต้องช่วยให้เขาเกิดความชัดเจนในเป้าหมายให้เขาเห็นโอกาสนะคะให้เขาเห็นความเชื่อมั่นในตัวเองในการที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็มีความคิดเชิงบวกคำถามก็คือว่าจากภาพนี้ถ้าให้คุณเลือกอยู่แค่ข้อเดียวคุณจะเลือกอะไรนะคะระหว่างเป้าหมายกับองค์ประกอบย่อยเรามาดูนะคะว่าตัวไหนตัวเดียวที่จะทำให้คุณเกิดอินสปิเรชันแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จสิ่งนั้นก็คือความคิดเชิงบวกความคิดเชิงบวกจะเป็นตัวผลักดันให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่โคชชี่ต้องการประสบความสำเร็จเรามาทำกันบ้านหรือว่าเอาไปทำกันบ้านกันนะคะนี่คือรายละเอียดของการโค้ชเพื่อสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็การคิดบวกลองทำกันบ้านดูว่าวงกลมเล็กเหล่านี้จะทำให้คุณคิดบวกได้อย่างไรนั้นคือขอจบการบรรยายเรื่องของ Inspiration Coaching แต่เพียงเท่านี้หวังว่าคงจะได้รับประโยชน์ในเรื่องของกลไกการทำงานของสมอง Emotional Brain Thinking Brain แล้วก็ Survival Brain Inspiration มาจาก Emotion Inspiration การลงมือการปฏิบัติมาจาก Thinking Brain เพราะเป็นตัวที่จะสร้างกลยุทธ์ให้เกิดความสำเร็จนะคะขอบคุณค่ะเซสชั่นถัดไป30นาทีจากนี้ก็จะเป็นเซสชั่นของนิดานะคะนิดาก็จะมาพูดเป็นภาษาอังกฤษในเรื่องของ trust and safety สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะก็เดี๋ยวเซสชันนี้จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะได้ยินเสียงดีนะคะโอเคเดี๋ยวจะขอเข้าสไลด์เลยแล้วกันนะคะสวัสดีนะคะทุกคนที่เข้ามาใน ICF Bangkok Chapter เช้าวันนี้นะคะGood morning to everyone that's viewing this Facebook Live. My name is Nida and I will be running this next session here from 9:30 to 10 and it will be in English. So just let me quickly share my screen here. Okay, so just a brief introduction. My name is Nida, and I'm an executive and relationship coach. I'm currently a professional certified coach by the ICF. And today, the topic that I will be speaking about is building trust and safety. So building trust and safety, it's the foundation of coaching and all relationships. So today I will be discussing about trust and safety in the context of just in general every relationship and also in the coaching relationship. So why do we need to start with trust? Why do we need to start with trust? We all know logically that all relationships need to start with trust, but it doesn't always happen in the relationships, right? So why do we need to start with trust? Some of you might be familiar with the Trion three-brain theory. So we all have three brains. The first brain is the reptilian brain or the reptile brain, the same brain that not only humans have, but like lizards also have this brain. So it's the brain that triggers our survival mode when we are fearful, when people judge us, when there's something that's scary or something that's in the unknown area and we're kind of frightened. What we do is we kind of fight, flight, or freeze. It triggers our survival mode. So
Our second brain is called the mammalian brain, and that's kind of the emotional brain. So that part of the brain is triggered by trust and voice tonality. So when someone is speaking to you with a voice, a soft tone, or a tone of voice that you tend to trust, and that person, you know that person and you trust that person, that enables you to have a to relax, and we want that for the person in front of you. We want people to trust you, and that will open up the logic and the thinking mind. So the rational brain, the third brain, is the brain that humans have. That brain we want to trigger in coaches and clients and people that we have conversations with, because the rational brain is responsible for visioning, and when we're trying to get coaches to set goals, to vision, to think from 3 years from now, where do you see yourself? You want them to be able to open up this third part of the brain and have access to it. So visioning, imagination, logic and thinking, creativity, that comes from the rational brain. We have technology and we have all the great things in the world today because of this part of the brain. So humans are very special creatures, and we have this part of the brain, which is also called the neocortex. So as you can see, different types of things activate each part of our brain. So the rational brain is activated by visual, when you're able to visualize your future, then that activates your thinking. You start to think, how am I going to actually get there? How am I going to succeed? How am I going to achieve those goals? So when we're talking about building trust and safety, that's about the second part of the brain here. That's the emotional brain, the mammalian brain. We need to build trust and a safety environment for people in order for them to feel safe and to trust us, so that we activate the emotional brain in a positive way. Because you could also activate the emotional brain in a negative way, right? And the emotional brain, the second part of the brain, will work together with the first part of the brain, and it will activate that, that fight, flight, or freeze part of the brain. So that's something that we don't want to happen in any relationship. But since we know this, why don't we all do this, right? Because a lot of the time when we look at what we do, we want others to see our point of view, right? We want to be right. We want others to agree with us. We show or we tell others that we know the best, we are the best, we are always right. Sometimes these things happen. We might judge others, for being a specific way, or for doing specific things that sometimes we don't agree with, right? So if we don't agree with it, sometimes we think that the other person is wrong, or we say things or we act in ways that make them feel like they are not good enough or they are not capable. So, and many other situations, as you might start to think about it. So all of this comes from where? Why do we do all these things? Well, it comes from a psychological human need. It's a human need that we need to be right, we need to be accurate, and we also have the need to be good human beings. So it's a psychological function. So we need to feel right. We need to be able to think that we're right and we're good, we're accurate, and we're right about things in the world. So this is kind of a shortcut. Sometimes when we have conflict with other people, we just jump into going and saying, like, you're wrong, and I'm right. I have the right solution. I know what's right. And you might start to judge other people. And so we sometimes do this, and that is what hurts the relationship, and especially in a coaching relationship. For example, if the coach starts to, show the client that, I know better than you, or get into that kind of consulting mode, that kind of breaks the trust and the safety within the coaching relationship or the coaching session. So think about it. If you're going to partner with someone, like say, for example, you're going to partner with someone to do some sort of business,
you're going to have to trust your business partner, right? So the same thing applies in a coaching relationship. If you're going to partner with someone in a coaching relationship, you have to trust them first. You have to trust each other. The coaching needs to trust the coach, and the coach needs to trust the coachee. So these are some complaints that we hear from, I have students that come and learn coaching with me, or sometimes I'm coaching in companies and corporations. And oftentimes I will hear leaders, executives, or managers, or even business owners complain that, I've learned coaching, but, sometimes coaching just doesn't work, or coaching is a waste of time. And the third thing is that I hear very often is my team or staff doesn't want to be coached. They just don't want to be coached. They just want me to tell them what to do. Just give me advice. Just tell me what to do. It's so much easier. So from my experience, I want to share with you that coaching does work. So coaching does work if you do it the right way, if the fundamental and the foundation pieces are there. And coaching is not a waste of time. It might seem like it's a waste of time, but in the long term, you're actually empowering your team members or your staff to grow, and you want them to grow, because in the long term, that's what is gonna help the company grow and help the team grow, right? So it's actually, in the long term, it's actually saving you time, right? And people that come to a coaching session, we feel empowered after being coached. So it actually, people do want to be coached, but it has to be done the right way. And these are some complaints that we hear from coaches, right? My clients aren't getting the results, or there's no breakthrough, there's no new learning in the session, or I feel that the client is not telling me the real story. They're hiding something from me. They're sharing maybe 10% of the story. They're maybe sharing half of the story, but I feel I can intuitively feel, or I can sense that they're hiding something, or maybe they're not intentionally hiding, but they're not sharing everything. They're not being transparent. And so that doesn't really lead to great coaching, right? Or sometimes they feel that the chemistry doesn't seem to be there. So these are some things that sometimes when coaches are learning to be coaches, struggle to deal with. These are some things that they share with me. And I think that this picture resembles that kind of situation very well. So it's like you're the coach and you see this road in front of you, and it's so obvious for you as a coach, why doesn't the coachee see this road? I mean, this is your future, right? You can see that sunlight over there. I mean, this is your goal, and there's a road to your goal, why don't you see it? You're just swimming in the road. You're just getting stuck here in this journey here. Well, a lot of the times, many times, it's not the coaching that's not working, but it's actually the lack of trust and safety within that coaching relationship or within that coaching session. So the overview, I'd like to show you first an overview of the updated core competencies by ICF. So we currently have 11 core competencies, coach competencies. And in 2021, we will start to implement a new set of core competencies, which is not entirely different. It's just rewritten. And they did some research, like 2 years of research behind that, to update the core competencies so that it matches the more modern definition of coaching and what coach practitioners have been practicing in the real world today. So the new set of coaching competencies will comprise of 8 competencies, not 11, and it will be, if you can look at it, it's kind of separated into 2 groups, the being of the coach and the doing of the coach. So the being of the coach is more about the mindsets, integrity, and ethics. As you can see on the left-hand side here, there are 2 competencies within being of the coach. So there's demonstrating ethical practice. So you follow ICF's ethical guidelines, professional guidelines, and you have integrity as a coach. And the second one is embodies a coaching mindset. So this is a new, this would be the new, entirely kind of new coaching competency. And it talks about how the coach needs to continuing
in developing themselves and reflecting on their own coaching skills and practice, so that they keep on developing themselves as a coach. And it also talks about, you know, giving your client autonomy and letting them be the owner of their life, and believing that they can find the solutions for their own challenges. So those are two things on being of the coach. And on the right hand side, these are the doing of the coach. Doing of the coaching. So it's about the coaching process, or the things that you actually have to do in the coaching session, or even in the coaching journey. So the first one is establishes and maintains agreements. Second one is cultivates trust and safety, which we're going to get into the details later. Maintains presence, active listening or listens actively, evokes awareness, and facilitates client growth. So as you can see, there have been some competencies that have been added together. For example, evokes awareness. This comes from creating awareness, the current set of competency. It evokes awareness is creating awareness, direct communication, and powerful questioning. So all these, they've combined and put it into evokes awareness. So this is just an overview of the competencies that we will be using in 2021. And some of us are already teaching it. Some of us are already talking about it. So about the specific competency, cultivating trust and safety, ICF's definition of cultivates trust and safety is partners with the client to create a safe, supportive environment that allows the client to share freely and maintains a relationship of mutual respect and trust. As you can see, the keywords here in the ICF's definition, always talk about partnering. So that's about, the client brings 100%, the coach brings 100%. So nobody is more important in that relationship, but we're partnering together. We're in this together, we're partnering, equal partners. And we're creating a safe and supportive environment where there's no judgment, and you can share everything freely. You don't have to worry. And we maintain a mutual respect and trust. So the client respects the coachee, and the client respects the coach, and the coach respects the coachee or the client. So this is the meaning of cultivates trust and safety. So it's an update of the competency that used to be the one on the left here, which is establishing trust and intimacy with the client. So we got feedback that, intimacy means different things to different people. So now they changed it and they call it cultivates trust and safety, which, will hopefully, and everybody will have the same meaning for these words, cultivates trust and safety. So that's just to show you that, that's the current competency, and the right-hand side here is the new competency that we will start to use in 2021. So when we look at it will be the fourth competency. So the fourth competency cultivates trust and safety. What is this? What is this? We look at three main things here. So the first part is creates a safe and supportive environment. So we talked about that. Respects the whole person of the client. What does that mean? So that means you respect the person for whoever they are, whatever beliefs they have, the values they have, the perspectives they have, or what sort of perceptions they have towards different sort of things. How do they view the world? How do they view people? How do they view the situation? How do they view the challenge that they're currently tackling with? You look at the person and you respect the whole person for who they are, their talents, their strengths, everything, right? Even their blind spots, or maybe their limiting beliefs, or all the things that are within that person. You respect them as who they are.
And the third part is acknowledging the work of the client in the process. So throughout the coaching journey, throughout the coaching process, they will be doing lots of work, and you want that to happen. You want the coachee to be doing most of the work in the coaching session. So they will be, you know, reflecting on themselves. They will be learning. They will have breakthroughs. They will answer and reflect on difficult questions, and you know, get feedback from the coach and observation sharing from the coach and all sorts of things. So that's a lot of work that is done in the coaching session. So a lot of clients that haven't been coached before come to a coaching session, and the thing that a lot of time they say is that, you know, I did not expect that I would be doing so much work in the coaching session. I thought that the coach would be doing most of the work, and the reality is that's not true. The client is doing most of the work. So these three things are what ICF will be looking at when we look at the coaching sessions, and we're talking about building trust and safety. So acknowledging the work of the client means that you acknowledge, you know, you support them and you acknowledge them for you know, being brave and doing the hard work in the session. So this is what we don't want to see happening in the session. That's the no on the left-hand side, is we don't want to see people being closed-minded. The coach cannot be closed-minded, cannot be judgmental. You know, we don't want to see the lack of ethics or lack of integrity or not being professional. And the last part here is, a lot of us do this, you know, we listen to talk, we don't listen to understand. So what we want to see happening is on the right-hand side here is we want to see, you know, people need to be open-minded when you're in a session. You can't come with your own judgments. You can't come with what's right or what's wrong or what the coachee should be thinking. So you need to be open-minded and being able to respect and respect whatever your coachee shares with you. And you need to be curious and empathize. You know, you have to follow ethics. You have to have ethics, integrity, and professional standards. And you need to listen to understand, not listen to talk, but listen to understand, to truly, really understand the person in front of you at a deep level. So this is what we want to see happening. So Stephen Covey says, you know, seek first to understand, then to be understood. Lots of times we just want other people to understand us, right? Especially in our personal relationships. We're like, why don't you understand me? But, you know, what we want to do is we want to seek first to understand. So we want to understand the other person first. You know, we need to understand other people first. It has to start with us, so especially if you're a leader, if you're a leader like CEO or executive or manager, and you're leading a team. You know, you can't expect the team to just understand you first. You need to, it has to start with you because you're the leader, right? So you need to be a great example and start to understand your team first. Then they will start to understand you. So remember that curiosity leads to building, leads to creating, leads to positivity, leads to great things. But judging kills, you know, it kills the relationship. So what we always say in coaching is like, replace judging with curiosity. So I always say this. So replace judging with curiosity. When you have this tendency to judge someone, we all judge people at a particular level, right? We all have prejudice. It's in our brain. We were programmed to do these things, but it's just like it's minimal, or for some people, if you've practiced self-awareness and you've done a self-work, then you kind of limit it to a minimal. But you know, we all do it. So if you feel that you're judging someone else, that, you know, you're having opinions about someone else or the way they think or the way they're doing things, you want to replace that judgment with curiosity and start to think, you know, why is this person being like this? Is it something that I'm doing to trigger these behaviors? Or, you know, is it something that I can do better to help them get out of this stuckness zone, or what's happening with them? So you replace that judgment instead of saying, well, you know, this person is acting, you know, terribly, or why aren't they doing, if you're thinking about your staff, and, you know, they're not doing what they're supposed to be doing, or they're not, you know, working on a project in the way that you want them to. Maybe, you know, you feel that they need to develop or
improve on a specific skill, but they're not doing it, instead of judging them and looking at them and saying, well, this person isn't capable, you want to replace that judgment with curiosity and start to be curious. Maybe my team member needs support, maybe why are they like this? Maybe they need support. What's happening with them? Maybe they're struggling with something at home. You want to have that curiosity. And once you have that curiosity, it leads to, you supporting that person or having a conversation with that person or, reaching out to help them or support them. And that cultivates and builds relationship and also trust. So when we talk about this fourth competency of building or cultivating trust and safety, there are 6 things within that. So the first one is the coach seeks to understand the client within their context, which may include their identity, environment, experiences, values, and beliefs. So it means that you're trying to understand your client, or if you're a leader and you're coaching your team member, or you're seeking to understand the client, not from your lens, your glass lens, you're wearing glasses and you're seeing the world in a specific way, but when we're talking about this, you need to seek to understand how your client is viewing the world. So in other words, you're seeking to see from the other person's lenses or glasses, and how they see the world. You want to understand how they are seeing the world, given their context, given their situation that they are in, given the environment that they are in, how are they experiencing it? So the second point is demonstrates respect for the client's identity, perception, style, and language. And then the coach adapts your coaching approach to that specific client. The third one is acknowledges and respects the client's unique talents, insights, and work in the coaching process. So you're acknowledging them for all the things they bring to the table into the coaching session, for having breakthroughs and doing all the hard work within the coaching session. And the fourth one is show support, empathy, and concern for the client. So you're supporting them and you're showing concern. You want the best for them. This also comes from a mindset that it's client centric and you want the best for your clients. You're in this together, you're a team, and you as the coach have only one goal in mind, and that is the client's goal. That's the client's vision. And your only goal is to get them there, right? So you want to empathize with them. So that's the ability to put yourself in your client's shoes and understand them, right? And the fifth one is acknowledges and supports the client's expression of feelings, perceptions, concerns, beliefs, and suggestions. And the sixth one, the last one, is demonstrates openness and transparency as a way to display vulnerability and build trust with the client. So you're showing, you're being open, transparent. If you don't, many times in a coaching session, if you get lost as a coach, you can share that. You can tell your client, well, I'm stuck here. I don't know what question to ask you. What do you think? What do you think is the next step? What should the next step be, or how should we move forward? Or what do you think the next question should be, or what should I ask you? It's okay as a coach to share that vulnerability, and it's actually, masterful coaching involves a lot of vulnerability from the coach's side. So it's a misunderstanding that coaches have to know everything, have to know what to do all the time, and that's not true. So when you show that you're vulnerable, and as a coach, that allows your coachee to be human too, and they know that now, oh well, the coach is human and he or she is vulnerable, so I can be vulnerable too, and I can open up and I can share. See how that works? It's kind of the psychology of human beings. When you see that the other person is opening up and sharing and being vulnerable, you feel that you can be like that too, and you start to open up and share and start to be transparent. So it has to start with a coach. So as you can see here, the competencies on the left-hand side here, support and lead to building trust and safety, and also on the right-hand side, which is the competency that talks about trust and safety, also helps to build the competencies on the left. So they go hand in hand with each other.
So here are some signs in case you're wondering, how would I know that I have trust and safety in my relationship, in my coaching relationship with my team member, with my staff, with my boss, or, with your client. So these are some signs that you do have trust in the coaching relationship. So both of you will feel kind of a sense of calmness within that session or within that coaching relationship, and you respect each other. You can share transparently without having to worry about the consequences. You won't have to worry about being judged or, and you feel that you are on the same team. So these are some signs that you have trust within the relationship. So even if you're working in corporations and you're coaching a team member, a lot of the times, like I said, the people that are being coached by you, they feel that they're, if they share something with you, there might be a consequence, or something negative might happen to them if they open up and they share about something about their work, about their lives, about themselves, or whatever's happening with them. And because there's that relationship within the workplace, sometimes they feel that, they will be judged, or there will be something might happen that will be a consequence from them sharing something with their boss or someone that is coaching them within the company. So you need to be able to build that trust and show with them that, whatever you share with me, there's confidentiality and you're safe and you don't have to worry about any consequences. You can trust me. I'm coaching you here. I'm not wearing the boss hat here. I'm wearing the coaching hat here. And I really want to see you grow. So you can share everything with me, transparently. So this is something that you want to communicate to your team member if you're coaching someone in your corporation. 4 minutes left. Okay, so here are some tips. There's 12 tips in building trust and safety. So it's just a quick overview here. So the number one is being consistent. Be consistent as a coach, always be consistent. And number two, be humble. Number three, be respectful and accept the coachee for who they are. Number four is open-minded. 5, be curious, seek to understand. 6, empathize. 7, acknowledge them for the work that they're doing. And 8, be supportive. 9, be honest and transparent. 10, be vulnerable, being okay with not knowing. And number 11 is ethics and professionalism. And the last one, number 12, is be active listeners. So be active listeners and seek to understand the person and listen to what they say and also what they are not saying. So listen to their voice tonality and look at their body language and, try to listen and hear the things that they are not telling you directly. But they're saying it through their body language or their voice tonality or their eyes, or they're trying to say it to you indirectly. So these are the 12 tips for building trust and safety, not in just the coaching relationship, but in all your relationships in life. So hopefully this session, I wanted to share about trust and safety and hope that it will help you in your coaching journey and coaching engagement and relationships as well. So thank you for giving me the opportunity to share today, and I look forward to coming back and sharing other things with you about coaching as well. Thank you.ค่ะวันนี้นะคะก็ขอบคุณค่ะโค้ชชยาภากาญจนทวีวัฒน์นะคะที่แชร์กับเราในภาคภาษาไทย Inspiration Coaching และโค้ชนิดาเลิศประสบสุขนะคะในภาคภาษาอังกฤษค่ะ Building Trust and Safety แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าเวลา 9 โมงเช้าเหมือนเดิมค่ะสวัสดีค่ะ